Орто Халыма оройуонун Хатыҥнаах бөһүөлэгин саҥа культура киинигэр сиидэс баала буолла. Сонун бырайыакка үгүс киһи кытынна, нэһилиэк олохтоохторо бу баалга анаан сиитэс араас өҥүн талан таҥас-сап сиэдэрэн тиктибиттэр. Үтүө дьыала республикатааҕы хамсааһын иитинэн Хатыҥнаах бөһүөлэгэр тупсаҕай быһыылаах, киэҥ-куоҥ сынньалаҥ киинэ тутуллан ааспыт сыл бүтэһик күннэргэр үлэҕэ киирбитэ. Тутууга хас биирдии олохтоох киһи илии-атах буолан, субуотунньуктарга кыттан, 300 квадратнай метр иэннээх объект 2 сыл иһигэр тутулунна. Үтүө дьыалаттан 4 мөлүйүөн тахса суумалаах уонна бэйэбит ис кыахпытынан, субботниктарынан, бэйэбит олохтоох бюджеттэн көмөлөһөммүт бэрт кылгас бириэмэһигэр тутан киллэрдибит. Кэлэр сылтан өссө хаҥа кэлэр исписэлиистэргэ икки квартиралаах дьиэ тутуохпутун баҕарабыт. Саҥа кулууп дириэктэринэн культура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээбит Феофан Сивцев ананан үлэтин саҕалаата. Айар куттаах Феофан Феофанович номнуо үгүс тэрээһини ыытан нэһилиэк олоҕор улахан сэргэхситиини таһаарда. Ол курдук бу да сырыыга сиидэс баала бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Бүгүн күрэххэ мин үс таҥас арааһын тиктим. Сиидэһинэн тигэр будан ыарахан эбитин өйдөөтүм. Тоҕо диэтэххинэ кини куруойа быыллыыта, тигиллиитэ усхатын иһинигэр маннык муодатын толкуйдуу ханаада эбит уонна эффектный буоларыгар элбэх толкуйдуу ханаада эбит. Сиэдэрэ өҥнөөх сиидэс таҥас умнулла быһыытыйбыт буоллаҕына, бу күрэххэ иккис тыынын ылла. Ол курдук күрэх кыттыылаахтара сиидэстэн, күннээҕи олоххо кэтэр былааччыттан саҕалаан авангард көстүүмҥэ тиийэ тиктибиттэр. Ити курдук 200-тэн тахса нэһилиэнньэлээх Хатыҥнаахха культурнай олох ситимэ быстыбат. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.